إذا أغلوا جمال محمد صلى الله عليه وسلم بإله العالمين المعظم. الله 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 الله. فعود تجلى سيد الكون يا له تحير فيه خاطر المتجمجم. الله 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 الله. خوارقه يحيي العوالم حشرها وما نسبت قدرا لطه المقدم. الله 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 الله. كفى مات للأنبياء من خوارق وما لا للأصحاب من كل ملهم. الله الله الله. ومولده أعظم به وعلومه وإسراؤه بعد الجمال المفخم. الله نعم. جليسي إذا أقرب الأقوام ملحا ومجمع تربت بذكر الحاشمي مكرمي. إذا جيت kaman ainihin malhan jita nan iza tam kam za malhan ki yi tukunya ka bin shɛɣu din nyɛ enjoyment, nyaɣasim bin shɛli, entertainment shɛli, malha kaman pikɔna bin chaŋ wari wahi ŋɔ ni bin shɛɣu din kɔyi na shagala bee ka a kuli ʒiya gba ti kuli n laɣim ka bi wa damba nima ka bi niŋdi malhan atraba al aqwama ka lala binyahari maa ka ti ka n ti paligiri aqwama ninsalnim suhuri wa matma'in bee kɔri shɛŋa n bɔri ni di paaya na ka di bɔri ni di pali i suhuri. Taribtu bi zikri al-hashimi e to to man mi man suhu paligiri mi ni zikri al-hashimi hashimiya zuliya kpalan kpalan la ŋuni nyɛ annabi Muhammadu al-mukarrami jilima lan Muhammadu to ŋun mi kama yin teegi yin teegi o yɛla a nyɛ ka n suhu paligira. جليسي إذا أغلوا جمال محمد حبيب الإله العالمين المعظم. جليسي إذا أخنوا جمال محمد حبيب إله العالمين المعظم. إذا أخلوا يتكلم كو كان كل كتشنا جليسي تونشيني بيد تما جمال محمد ونيا أنا محمد وفيل كو ما وفيل ما كما مالشيا إذا أخلوا ولا كان محمد وفيل بمعنى ينزل أنا محمد نصونه كتشارو يلا كو فيل ما كان له لنا كرمان لم ينشيا دون تنامل كاجي كزان سو سانغ دون دانا ale zan so saŋ zaŋ niŋdi a suuni ka ʒiya ni wula dukuni nya ka dukuni nya ŋuni n nyɛ habibi ilahi alamina duuma so bin namdi zaha ni jɛmdi la o sima n bala kai Honorable Muhammad Rasulullahi ŋun nyɛ His Excellency mai girma girma lan Muhammadu. فعبد تجلى Ya lahu tahayyara fihi khatirul mutajamjami. Fa abdun ala ababa nyin baba dabli nyo amma ka so dabli Naawuni dabli nyo. Tajalla sayyid al-kawn ŋun ku yɛn pa polo na n-niŋ zuhuri ka sokam mi ni kaman ŋun nyɛla sayyid al-kawn binnamda ban be zuɣusaa mini tiŋgbani ni alizin mini ninsala bɛ zaa toondani n-nyɛ ŋuna. Naam, ya lahu Muhammadu Rasulullah. Wai o jilima dama lala ʒe zaa ti paai ka so ku tooi mali o jilima maa tatabo din nyɛ ya lahu. Deen yaa ŋun mali o. Ya lahu lita'jib n-nyɛ li. Wai bo jilima nti ka ŋun ti mali ma shɛŋ maa dunia puuni. O! Man na ʒi nya o tabo. A bee nya o tabo hali lahiya ti chaŋ a ku tooi nya o tabo. Lala n-nyɛ o. Khatirul mutajanjimi. Wai ŋuni ka ninvuɣ so ŋun nyɛ birigu ka tɔri birilim, al-mutajanjim, mai guriya guriya ko kuma mai in ina. Kano ni maa bɛ yɛn ni ŋun tɔri biri lana tɔya mi uriya uriya mi uriya uriya mi in ina ŋun tɔri biri la ma a yi ti nya ka so tɔɣisiri yɛtɔɣa ka naan mali wato Din nyɛ shɛm, fahim biɛɣu lan bala. Fasaha lan bala. O bi bɔri ni o yɛli li direct. O yɛn yɛli yɛltɔɣa maa na shee o lihiri tooni ka lihiri nyaaŋa. Amaa ti ni nya zuu kuhi maa, ti ni ku zaŋmi bahi na kɛɛb di yirina di ku ka ti lu shɛli di luya. Ka bi shɛɣu ti daalifa nim maa bani mali li. Amaa ti daalifa kpamba ban beni Waan tɔŋ laabu di din ni maa zaa fasaha m-bala. To ka o yɛli ni o ni kana lala ŋun niŋdi ŋun tɔri birilim maa, ŋun gba ni kana ka o nini ti nya Anabi Muhammadu, ka o lihi o, tahayyara khatiruhu. O zuɣu puri, o hankali, tahayyara, nimaani di birimmi. Ŋun ni kaani o ti ti, to, di nyaa birigu n-nyɛ o, wɔri bom ni o kana nti naan niŋ ŋɔ, ka yɛn ni naan niŋ ŋɔ, ka yɛn ni o kana o nyɛ ninvuɣ so o zaɣ titali n-ŋɔ o nyɛ o ninvuɣ titali n-nyɛ o ti pɔkpɔ ka o niŋ ŋɔ ni ka na tititi bee ka lala. To, o nya Anabi Muhammad ka ka ti paai ni ba, o bi lahi mi o yɛn buɣisiri shɛba ka o nimaani Ya, bɛ mo bala, o birimi maa, di ku tooi lan yɛli. Amaa birigu o bɔri ni o yɛli ni kaman ninvuɣ titali ka a nya ka o na lihi o ŋɔ, ka o yɛli ni a naa kaman ninvuɣ titali adabti lan bala. Di pala n nama wuhi ba mi shikuru n daa tabisili mi biɛla. Ti ma la de bino under psychology bi di de bi bi method of teaching biɛla di puuni. N ba teacher nim bɛ kpɛ ban mi di di soya. A yi ʒili a ku tooi wuhi birigu de karim. To to hali makaranta ni zona ni bi tooi wuhiri li. Di zuɣu ti mali birigu Kano ka o nyɛ Hafizul Qur'an ka yim ka buyi. Eh, a ni yɛn niŋ shɛm baŋ ni o niŋ li, ŋun ma maa yi karinda a ni lali. A yɛn lami. To kamar ti karindi Qur'an maa, Auzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim la, o ku yɛn fom ʒiya kuli karima n-ti kpahi yaɣi. Ni a lami nyaŋa na ka lala. O ku niŋmi Qur'an hadda. Musulinsi Naawuni ti ti pini balibu kam. Ti chɛ ma ma n daa paya. Khawariquhu yughyi al-awalima hasruha wa ma la sawat qadran li taha al-muqaddami. Khawariquhu An yɛn Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mu'jiza nima yu'yi al-awalima hasruha, hasruha di kalibu an yɛn laɣim laɣim shɛli n-ti baŋ hali ti detect n-nyɛ di tarigi ni nyɛ shɛm, yu'yi al-awalima di yaa di laɣim maa yaa di gari wato binnamda zaaha so n-kani ni tooi laɣim li. Do a ti paɣiri anabi ka soya ni a lan pa o yaɣi nyin taɣi nyin ku foma di chɛ ka a mini o zabi. Yɛma ti anabi mu'ujiza nima di ba lan nyɛli. O kalim waha, o yi kali waha ka ti baŋ. O gba yɛn ni a ni o ʒiri tara ka a ʒiri tara ka n niŋ man tara ka a yi ni di galisiya yaɣi. M ba a karambaana. Wa ma nasabat. Naam. Naam. Wa ma nasabat kadra. Ma din nafiyu n bala. Wa ma nasabat kadra. A mi ku tooi zaŋ anabi mu'ujiza nima n ku chaŋ ti zaŋ compare binshɛɣu kadran daraja see. Litɔhal muqaddam bɛ a ku tooi zaŋ binshɛɣu daraja nasabat n kana ti zaŋli compare litɔha anabi sallallahu alaihi wasallama daraja muqaddam anabi so ŋun je first ŋuni n ku nyɛ limam ka sokam doli nyaŋ ŋɔ qadran di nyɛ daraja shɛli a ku tooi kpuɣi so ŋun daraja ni a zaŋ maɣasi anabi Muhammad dini di ku niŋ Wai bi ma'ana anab dariza dini n galisi gari o maŋmaŋ muɣujiza. O bi yɛli ni muɣujiza maa di ku tooi kali. Mo yɛli ni muɣujiza maa di ku tooi kali. Ka naan yɛli ni to lala muɣujiza nim maa mi a yi kpuɣi di zaaha maana sabat di ku tooi kɔmpayi kadiran dariza shee o anabi ŋun dariza shee o muɣujiza nima di bi paagi o dariza. Ŋun dariza li Tɔha al-Muqaddam, Tɔahi so ŋun gari binshɛɣu kam tooni hali ka lan gari Anabi n-gari o muɣujiza tooni m-be o muɣujiza tooni Muhammad Rasulullah law nasabat qadran menene? Kai kafa wai di kuli saɣa ni a zaŋ baŋ ni anabi o mali dariza ma binyahari shɛŋa a ni nya kadama ma ata ŋun anabi ni zaŋ na lil anbiya ka di ku nyɛla o ku zaŋ ka ni o ku zaŋ ti annabawa min hawarikin ka di nyɛla ainihin mu'jiza nima di kɔŋko saɣa anabi kam zaa ŋun kana ni o mu'jiza anabi sani ka o deeli kana. Fa ayu jamiil halq fa minhu ilayhi kullu sha'nin ŋun kam zaa nyɛ annabi ka zaŋ mu'jiza kana o deeli la anabi sanna don di kɔŋko di saɣa mana wa ma laha di lan saɣa binshɛɣu din daa yi polo na n-ku niŋ bayyana lil asɔhabi n zaŋ ti sɔhibenima fi tɔb kam puuni binyɛr shɛli din daa yina di galisiya. Bɛ nya n-ku sɔɣi bɛ so ka a na kpahi o ka yi yiɣisi ka ti chaŋ. Ka o yiɣisi ka taada tu nimbila bɛ vuɣili ka di lu ŋɔ ya cham ti kpuɣina ka o kpuɣina ka bɛ gahim gahi o kuɣili n-viɛli viɛli ka zaŋ ka zaŋ ti anabi. Anabi ni ku deei o zaŋ maa ni maa ka o zaŋ ti ka o zaŋ niŋ ka tarim taawura shɛŋa ka zaŋ niŋ ka di labi chaŋ ti ʒini ka anabi zaŋ o nuu wobisi li. Shikenan, kom bi paɣi anabi mi nuu o ni ku wobisi ŋɔ maa, ʒim bi lan yi. Ka tulaale ŋɔ n-ku yira, ka di lan tom niŋ gari din bi saɣim la. Bɛ chaŋ foogi sɔhibe so o napɔŋ, ka anabi zaŋ na, ka bɛ zaŋ na ŋun zaŋ tuɣi. Muhammadu Rasulullah kai Muhammadu annabi nyaɣasa. Wa mawliduhu azim bihi wa ulumuhu wa isra'uhu ba'da al-jamal al-mufakhami. Wa mawliduhu nyam bin duɣu shɛm la azim bi ma'ana bihi wa jilma baabatu balibu kam zaha wa di bela nimaani dee ni azim timo jilma. A bi tooi jilima ŋun ŋuna na, a ni pun tooi la jilima di chi chɛmi, ti ni pun mi o jilima. Wa mawliduhu, naa nyɛ o dɔɣim la, a'zim bihi, binshɛɣu m-bi mali jilima ti lan paai Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o jilima o ni daa chani shɛm ŋɔ. Wula n-nyɛ li? Wa mawliduhu a'zim bihi, wa ulumuhu, o baŋsim mi, Baŋsim bi mali jilima ti lan paai Wa bana wa isra'uhu wa chandi la ni chandi shɛli wa mini o duuma na chaŋ yuŋ chandi maa chandi din bi mali alaafee n-ti paali nyɛ ni kpɛri ainihin STC chani la a yi chaŋ a na yɛn domi n-ku gbihi viɛnyɛla ka darigi a maŋa ka buɣi n-niŋ binshɛɣu kam ka lahi tom di binkura yuŋ amaa ŋun dini maa a'a original tafiya n-daa ku nyɛli wula ka o maulidi ŋɔ na nya bia ŋun ka a nya ka bɛ dɔɣi bɛ ti yɛn dɔɣi o na ka chɛ ka malaikanima zaa ka bɛ siɣina ni bɛ ti bo o daalibarika. Bia ŋun ka a nya ka bɛ ti yɛn na, bɛ ti yɛn duɣ o na, ka bɛ chɛ ka ŋmarisi ŋɔ ka di zaa siɣisi tiŋ na, ka di ŋmanila a yi wɔɣ a zuɣu ŋɔ a bi na. Bɛ ti yɛn duɣ o, ka Naana Amina o wɔɣ o zuɣu ŋɔ, o nyarila dunia tariga, ka nyari laahira puuni. O wɔɣ o zuɣu, o nyarila dunia luɣili kam. Naana Amina m-bala. Ka o beni, o kɔŋko, ka di nyɛla o wumla tasibihi, ka di nyɛla zikirnima, ka ŋun kɔŋko lala Muhammadu o bi dɔɣibu dali la bala. Ka o nya ka bɛ niŋdi o deei bini o, ka bɛ gun o m-pun niŋ o gunbu, ka paɣ o, ka naan baŋ ni o chil o. Afa, o n yaa tammi gba di ta ni kul ni pili ni bom chilo ŋɔ shee baŋ ni sunna n-nyɛ li. Balimiya chil o! Balimiya chil o! Di zaa maa di daa niŋmi before ka bɛ na, ka bɛ naan kana ti yɛn ni to o niŋ ready ni o yina ka o yɛn ni niŋ. Bia ŋun ka bɛ dɔɣi baŋ na ka o yina ka bɛ kuhira. Bia kam gba yina. Yi ti yɛn baŋ ni kaman yili maa ni bia yaa ku yɛn wula kuhigu shɛli, balee di ti nyɛ ninvuɣ so ŋun ʒi bia ka bɛ yɛn dɔɣi, ŋun ʒi Naawuni o bia ka bɛ yɛn dɔɣi, kuhigu maa di bela di ko. Ka a kuli baŋ ni kaman bia ŋɔ balaayi ka o yɛn zaŋ yina maa. Ah, to bi di maaji pa o zuɣu. Ŋubi naanzuu pa o zuɣu, yɛlim bi diya. Ʒe biɛri kam bi di m-pa o zuɣu. Amaa Annabi Muhammad fa, sallallahu alaihi wasallam, ŋun daa yimina ka lamda, bɛ ma'ana ka simaayilira, ka naan ka niŋ o nuu ŋɔ n-teei li Muhammadu Rasulillahi. Naam, o ni teei li maa ka niŋ o nuu ŋɔ. Lihimiya nuu, di lihiya binshɛɣu ni kɔri suri. Lala ka o daa teegi o nuu ŋɔ. Ka o naan bi dɔɣi o bahi na, ka o gbiɛɣu maa yina. Din kpuya balimbalim di chaŋmi ti ŋme sujɛda, ka bɛ wum Khatif, ka bɛ wum Khatif ka lɔŋ yina n-naan yɛn ni, La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Ka sɔlaati yina taɣi o, lala sɔlaatinim maa ka shee ban zaŋ niŋ a, Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Saɣimiya, Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka wa ala alika wa Assalamu alayka ya ayn al-hakika. Sallallahu alayka wa ala alika. Assalamu alayka ya kanz al-a'zam. Sallallahu alayka wa ala alika. An-nusrata an-nusrata ya waliy Allah. Sallallahu alayka wa ala alika. Al-wilayata al-wilayata ya Rasul Allah. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasul Allah. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Ka a mina fo ʒini duu maa ni, o bi lahi mi binshɛɣu din pahi. Din galisi ŋɔ din maa di To to mari zuɣu ka n taai ma a dansi maa beni maa to ti chɛli biɛɣu ti zaŋ ti zaŋ bahi naagi ni wula wa ahlaku adalan ni wula mari zuɣu ka n taai tɛnsidi maa Muhammadu Rasulullah wala na ti tamlana ti suhura Naawuni chɛ ka ti dɔɣi bihi ka bɛ yina n-ti ŋmani Madihu Rasul. Ninsal so ŋun yɛn tooi zaŋ Anabi baitinima ka tooi paai lala adadinima ka di be o suhuri ni ti zaamani shɛli ti ni beni ŋɔ kai di to. Dama m bayti na hadda di niŋbu n-to n-gari Kur'aani dini. Kur'aani hadda di niŋbu to m-ma bɛ. A ni nya. nya ka so niŋ Kur'aani hadda ka di ti fo dabaayi ka o so ŋuura. O ku nya time n-ku gbaai ʒini 2 months n-ku lan piɛ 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 din lan labina laa n-nyɛ li. Amaa a nya baitinima, hadiisinima, di yɛla to pam. Ka di mi zaa naan kana ti do fikihu ahkaam shari'a. Fikihu bin tɔŋ m-bala. A karindi karinda mari zuɣu ka sabuura karinda ban karindi sabuura zuɣu. O yɛli ma mani nambɔɣu pam. A ku niŋ wahala ka zaŋ abin na askar ŋɔ ka a ku zaŋ askar chaŋ ti zaŋ doli o tooni ni o karim ma, o wuhi ma li. Yi ku yɛn vooi la dibaayi koya ni shɛb kpiɔŋ maa shee o na lihi li pɔi.